Махсыым кыра сиэннэрэ оҕо уһуйаанын гимнин толордулар. Кэрэчээнэ оҕо сайдар киинин иитиллээччилэрэ, салайааччы Анна Мичиловна Васильева. Убастабыллаах Хатырык нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ, бүгүҥҥү тэрээһин ыалдьыттара, бу объегы тутан киллэрбит тутааччылар, Оттон бүгүн кырдьык бу өр баар кэтэспит кэрэ бэлиэ күммүт буолар. Кэрэчээни детсад хас биир хас эрэ сыллаах детсад Ол иккис тылын улааһына буолар. Хаҥа дьиэ киирэн хаҥалыы оҕону иитиигэ дьарыктаныы туох баар условиеты барыта тэриллибит детсадка бу инники Максим сиэннэрин иитэн таһаарыыга үлэлээбиттэрин барыга диэн Максим Петрович Аммосов биһиги уһулуччулаах биир дойдулаахпыт юбилейынан элбэх тэрээһиннэр бара тураллар. Икки тыһыынча сүүрбэ саҕаламмыттара. Биһиги Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев быһа уурааҕынан тэрийэр кэмитиэт тэриллэн үлэхинэн саҕаламмыта. Бары көрө-истэ сылдьан асфальт суол оҥоһунна, национальный центр тутулла турар. Дьон аахтах элбэх кварталга уот киирбитэ, водопровод оҥоһуллубута, полиция тутулунна, сквер оҥоһулунна, музейга улахан үлэ бара турар, переселение программатынан дьиэ киирбитэ. Онон ити наһаа биһиги чулуу уолаттарбыт билим даҕаны биһиэхэ күүс-көмө буола сылдьаллара наһаа үчүгэй уонна туоһута буолар буоллаҕа дии. Биһиги улуу дьоннорбутунан киэн туттабыт уонна куруутун өрө тута сылдьыахтаахпыт диэн көрөбүн. Бу үчүгэй диэн детсад үлэлиибитигэр икки детсад холбоһон биир детсад буолууларыгар үлэ миэстэтэ аҕыйаабат. Үлэһиттэр бары үлэлииллэр, үлэ тоһон хаалар киһи суох. Уонна манна оҕо толору баар буолуохтаах. Оттон Юрий Исаевич, толоруохтаахпыт, оттон тулууга. Манна Хатырык нэһилиэгэр бу биһиги киэн туттар киһибит Максим Аммосов төрөөбүт түөлбэтигэр маннык үлэ-хамнас биһиги Ил Дархаммыт Баатя дьаһалынан биһиги правительство, биһиги араас таһымнаах министерстволарбыт быһа үлэлээһиннэринэн бара турара бу биһиги сахалар бэйэбит государственностьпытын төрүттээбит киһибитин, автономиябытын олохтообут киһибитин Максим Кирович Аммосовы өйдүүрбүтүн, өйүүрбүтүн уонна киэн туттарбытын көрдөрөр диэн сыаналыыбын. Оттон бу объектар хайдах ханнык хайысхаларынан тутуллаллара диир буоллаххыттан араас. Ол курдук национальнай проектарынан тутуллаллар, тутуллаллар, сороктор араас федеральнай программаларынан тутуллаллар, сороктор республика инвест программатынан. Бу детсад курдук эмиэ холобура инвестор биһиги дойдулаахпыт нам СМУ нам строй тэрилтэ курдук Владимир Владимирович бэйэтин хачытынан тутта. Бэйэтин хачытынан тутан бу бүгүҥҥү күҥҥэ бу арыллыыга тиэттэ. Онон Владимир Владимировичка махтана кэбиһиэххэ ыҥыртаһынна. Билэн турар бу объекта тутулларыгар тоҕойон да этиэхпин наада политика диэн санаанан Единая Россия партия олох улахан сорох ити проектар Единая Россия проектара буолаллар. Манна биһиги депутаттарбыт бастаан Антон Алексеевич Сергеев кэлиэхтээтин Москва командировка бараалыга кэлбэтэ. Румянцева Наталья Леонидовна, Петр Петрович Мушавна бары биир күүс буолан бииргэ үлэлиирбититтэн маннык түмүктэр тахсаллар уонна маннык үлэ барар. Кинилэртэн барыларыттан эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ буолуо. Оттон бу ахсынньы ыйга эмиэ улахан тэрээһини буолаллар былааннанар. Ол курдук ахсынньы 120 күнүгэр Нам киинигэр эмиэ уһунна кэтэспит дворецпыт арыллыаҕа. Ахсынньы 22 күнүгэр Улуу убайбыт төрөөбүт күнүгэр Трибунка, Якутскай куоракка республика общественноһын мунньаҕа буолуоҕа. Онно 5000 киһини мунньуохтаахпыт, былааннаахпыт. Улахан тэрээһин буолуохтаах. Манна Онно Максим Григорьевич 125 сыл бэлиэтээһин уонна автономия 100 сыл бэлиэтээһинигэр улахан тэрээһин буолуохтаах. Дворец арыллыытыгар Намҥа биһи бастакы президент Михаил Ефимович Николаев Тахарабылааннанар АЛРОСА тэрилтэ генеральнай директора Сергей Сергеевич Иванов кэлиэхтээх, биһиги Константин Сергеевич кэлиэхтээх, Антон Алексеевич точно кэлэр буолла диэбит киһибит. Онтон туттахпына бу биһиги республикабыт салалтата бу өйдүүрүн уонна өйүүрүн бу көрдөрөр диэн мин сыаналыыбын. Бастатан туран оҕолорго, манна оҕолорго кытаанах доруобуйаны баҕарабын уонна ити билин хоһоон аахпыттарын, ыллаабыттарын курдук улуу убайдарын куруутун өрө тута сырыттыннар, өйдүү сырыттыннар. Итинник дьоннордоох буолан маннык өйдөр баар буолалларын өйдөөтүннэр. Уонна биллэн турар бэйэлэрин дойдуларын патриоттара, дойдуларын таптыыр дьон буола улааттыннар. Коллектив, үлэһиттэр маннык условияҕа дьэ качество образования диэн вопрос тахсан кэлэр. Онон иитии билигин биһиги дойдубутугар инники күөҥҥэ таҕыста. Иитии, оттон үөрэтии диэн, онон иитиигэ улахан болҕомто уураммыт бары бииргэ үлэлиэххэйин диэн көрөбүт. Билигин оттон түргэн баайтын үөрэх управлениетын кытта лицензия ылааһыныгар бастатан туран бу Вадим Валерьевич бэйэтиттэн документ оҥорооһуна, онтон үөрэх управлениетын кытта лицензия ылааһына үлэлэр элбэхтэр. Манна детсад уһуппаты тургуон наада. Түргэнник оҕолорбут киллэрэ охсубуттун наада, үлэлэтэ охсубуттун наада. Үчүгэй детсадка оҕолорбут төһөнөн түргэнник киирэллэр да үчүгэй буоллаҕай. Онон хатырык дьонугар Нам дьонугар эргэтигэр ыалдьыттарга барытыгар сөтөгүл ити истиҥ эҕэрдэ маннык объектар Нам улууһугар арылла турдулар. День рождения сертификат главы муниципального образования Намский УЛУС на сумму 50 тысяч рублей вручается Центру развития ребенка детский сад Керечальная села Столбы муниципального образования Хатырыкский Наскер, заведующая Соловьева Мария Степановна. Приветственный адрес главы муниципального образования Намский УЛУС вручается Вадиму Валерьевичу Кутукову, генеральному директору Общества с ограниченной ответственностью «Намстрой». За выдающиеся заслуги в области социально-экономического развития Намского улуса и общественной деятельности в Намском улусе почетное звание Нам улууһун ытыктабыллаах киһитэ присуждается Заровняевой Екатерине Семеновне, тьютору детского сада Кэрэчээнэ села Столбы. За заслуги в области образования, многолетнюю плодотворную работу в деле обучения и воспитания подрастающего поколения и в связи с открытием нового детского сада села Столбы Хадрыкского наслега почетной грамотой главы муниципального образования Намский ЛУЗ награждается Новгородова София Петровна, учитель логопед детского сада Горячана села Столбы. Почетной грамотой главы муниципального образования Намский УЛУС награждается Николаева Саргулана Михайловна, воспитатель детского сада Горячане села Столбы. Почетной грамотой главы муниципального образования Намский УЛУС награждается коллектив проектной организации «Адгезия Металл Конструкции», директор Егор Яковлевич Сивцев. Почетной грамотой награждается Ларионов Федор Николаевич, начальник производственного отдела главной общества с ограниченной ответственности «Аргентия Металлоконструкция». Благодарственным письмом награждается Петрова Уруйдана Ивановна, архитектор проект, проектор общества с ограниченной ответственностью «Аргезия Металлоконструкции». Эҕэрдэлииргэ күлбэриллэр Саха Республикатын Ил Дарханын уонна Саха Республикатын правительствотын дьаһалтатын олохтоох бэйэни салайыныы боппуруостарын департаменын салайааччытыгар Иван Романович Поповка. Өтө күннэн тобула бүгүҥҥү үлэлээх тэрээһин кыттыылаахтара Юрий Вячеславович, Юрий Никитич, Алексей Иванович, Мария Степановна, Калина Валерьевна, Вадим Валерьевич уонна ааттаатахпына кырдьык элбэх буолуо. Тэн бастатан туран, аан бастатан туран Саха Республикатын Ил Дарханын уонна правительствотын администрациятын аатыттан, олохтоох бэйэни аһылыыны департаменын аатыттан уонна төбүллэн туран олохтуус бэйэм ааппыттан үөрэн уонна долгуйан тураммын бука барыгытын бүгүҥҥү үлэлээх тэрээһин кыттыылаахтарын биһиги хатырыкпытыгар маннык дьэргээн тутуулаах аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир оҕо уһуйаана үөрүүлээх аһыллыытынан иһитик истинник эҕэрдэлиибин. Үлэ-хамнас барыытын манна Юрий Никитич үрдэ үчүгдүк кэпсээтэ. Ровно сылтан сыл арыйа ынраах түтүгэр биһиги бу иһиргэ тороммутуттан манна эмиэ алгыс ыламмыт бастакы сылайаны түһэрбит үөрүүлээх күммүтүн улуох эдэр элбэҕэһэ курдук саныыбын. Бир сыл хонук бириэмэ наһаа түргэнник ааһар, но тобо объекпыт ситэн-хотон үрдэ үчүгэй көрүҥнэнэн, быһылынан, таһааланан уже тугу үлэҕэ киирэр үөрүүлээх тэрээһинигэр кэлэн туран киһи үөрэр уонна долгуйар. Тобо кэричэннэ дьыса историята билэн туран көрдүгүт, онон таманы олохтоохтор бука бары билэҕэ. 60 сылтан ылата бу 22 сылга ыла аҕам кимин 62 сыл тухары төһөлөөх элбэх көлүөнэ кырачааннар манна иитиллэн, үөрэтиллэн, такайыллан тахсыбыттара буолуой. Ол дьоммут бары билигин оттон үүнэн-сайдан этиһиилээх дьон буолан, бэйэлэрин нэһилиэктэрин, улуустарын, республикаларын сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрэн үлэлии-хамсыы сылдьар сибилиҥҥи көлүөнэ дьон буоллахтара. Онтон ол кэмтэн, ол кэмнэргэ бу десантка үлэлээбит, десанты халыйбыт, уһуйааҥҥа туох баар бу эбэдисситтэн аҕалаан остуораска киһи үлэлээбит дьоннору барытын эмиэ эҕэрдэлиибин. Бу хаамай кэтэспит дьоннор кииннэр буолуохтара. Оччолорго эргелотон бу дьиэ-уот эргириитин хаҕана иһин тымныйан иҥиннэ араас балаһыанньалар бааллар этэ. Оттон мен тус бэйэм туохпуттан этэр буоллахха манна бэйэм ити кэрэчээннэ дьыссаакка икки оҕом сылдьыбыттара. Иитиллэн уһуйуллан билигин уже бэйэлэрэ ыччат буоланнар этэҥҥэ буолара буолла үчүгэй буолуо этэ. Үчүгэй буолуо диэн эрэллээхпит. Онон барыта инник салҕанан баран иһэр. Онон бу ветераннарга, онуттан Хатырыкпыт нэһилиэгин дьонугар-сэргэтигэр оччотооҕу кэмҥэ үлэлээбит иитээччилэргэ бука барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Онтон бу чахчы Максим Кирович Аммосов биир дойдулаахтара буоларбытын дакаастыыр улахан сүҥкэн улахан үлэлэр былааннар ытыллыбыттарын Юрий Кентьевич кэпсээтэ. Ол гынан баран, оттон манна бэлиэтиэх тустаахпын, все-таки юбилейдэр этэ кэлбиттэрэ, ааспыттара, балай да буолбуттара. Ол гынан баран бу кэнники юбилейбытыгар бу тутууларбыт чопчу Хатырыкпыт нэһилиэгэр барбыт үлэ-хамнас хардыытын, тэтимин улахан объемун уонна хаачыстыбатын оттон бука бары көрө-истэ бэлиэтии сылдьабыт. Бу манна өптөөх туруорсуу Хатырык нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ хас буолар правительство отчуотун аайы туруорсан, кэпсэтэн, боротокуолга киллэрэн, оҥотторбут үлэлэрэ-хамнастара дьэ бу хитэн эрэр. Онтон бу ол кэмнэртэн хаҕалаан үлэлээбит улууспут салайааччылара, үөрэхпит управлениетын салайааччылара, Бу нэһилиэк баһылыктара, десант сэбиэдиссэйдэрэ бука бары күргүөмүнэн оттон туруорсан үлэлээн-хамсаан ситиспит үлэбэ-хамнаспыт буолар. Онон бу биир хаамыы өттөөхтүк Юрий Никитич эмиэ бэлиэтээтэ. Этэргэ доктор политиката оһох гынан баран бу партийнай проектар олоххо киириилэрэ сүрдээх тэтимнээхтик республикабытыгар бара турар. Безопасный качественный дороги-тан аҕалаан уһуйааннарбыт, культурабыт кииннэрэ туох баар тутуу барыта бу быйыл ыытыллыбыт биһи успутугар. Сыстаба үс улахан оскуолабытыгар мы капитальный ремонттар оҥоһуллулар. Инньэ гынан ити үлэ-хамнас барыта дойду халалтатыттан хаалаан бу манна кырачааннарбыт наһаа үчүгэйдик олох барыларын ааттарынан лоп курдук ааттаатылар. Ол дьоҥҥо эмиэ Айсен Сергеевичтан хаҕалаан бу биһиги нэһилиэкпит бэйэбит бу улууспут халалтатыгар тиийэ барытын ааттаата тутааччыларга диэн оттон ити барытын көрдөрөр уонна этэр диэн. Итинтэн ордук элбэх тыл наада холобулу. Оннуттан биллэн туран маннык үөрүүлээх күҥҥэ хаамыы улахан махтал уонна эҕэрдэ тыллара тутааччыларга. Вадим Валерьевич туһунан этэтилэр. Вадим Валерьевич манна баар хорох ыалдьыттар билбэттэрэ буолуо, бэйэтэ бу мүөтүрүн хатырык уола буолар. Манныттан төрөөн үөскээн дьоно эргитэ манна үөскээбит дьоннор инньэ гынан бу топ инньэ эрэ гынан буолбатах. Уопсайынан манна икки төгүл бэйэтэ түһүлэҕин сылааһын булбута чуолкай. Бэйэтин дойдутугар бу оҥоро сылдьар объектарыгар. Ону маннаттан ити Юрий Георгиевич эппитин курдук пока барытын бэйэтин хачытынан оҥордо. Онон тобу билигин атын ол үбүн хачыта боппуруостара өссө даҕаны алҕыы үлэлэнэллэр. Онон Юрий Тинтевичтээх Елена Владимировналаах манна барытын Юрий Вячеславовичтаах этиэхтэрэ диэн эрэллээхпит. Дьонон үрдэ үүрүүлээх күн үүннэ. Биһиэхэ хатырыкпытыгар бүгүн эмиэ видео дьоро күн үүммүтүнэн өссө төгүл ититии синкэҕэрдэлиибин. Уһуйааммыт оттон толору оҕо буоллун. Ыччат этэргэ дылы бу хатырык иһигэр кэлэн үлэлээн-хамсаан тохтоон этэргэ дылы үүнэн-хайдан барарыгар өтө үчүгэй бэйэтэ туспа тыыннаах тоҕо диэтэргэ оттон манна Максим Кириллович бэйэтэ хаампыт сирэ-буора, тыыммыт салгына ол барыта биллэн туран дьоҥҥо дьайар. Онон сирбитигэр дойдубутугар биһиги улуу дьоннорбутугар махтанан тураммыт өссө төгүл бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнү мин эҕэрдэлиибин. Оннуттан демография кэлин условия бар буоллаҕына ыччат кэлэр, ыччат кэллэр тоҕо көрүүр, оҕо төрүүр, оҕо төрөөтөҕүнэ биллэн туран уһуйааҥҥытыгар баҕар өссө атын эбии наада буолуо аҕыйах сылына. Онон дьэ барыта этэҥҥэ буоллун, үүнүү-сайдыы куруутун оттон манна оҕо чугдаарар хаҥата турдун диэн этим. Онон бүгүҥҥү эппит алгыс тыллара барыта тиийдиннэр. Өссө Приветственный адрес Департамента по вопросам местного самоуправления правительства Республики Саха-Якутия вручается Марии Степановне Соловьевой, заведующей детского сада Киричана села Скажи. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Республикатын үөрэх уонна наука министерствотын уопсай үөрэхтээһин, иитии уонна эбии үөрэхтээһин эйгэтигэр государственнай политика департаменын сүрүн специалиһыгар Туяра Николаевна Васильеваҕа. Үтүө дьоро күнүнэн убаастабыллаах Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, убаастабыллаах салайааччылар! Эһигини барыгытын бу үөрэххэ уонна наука министерство аатыттан уонна бэйэм ааппыттан ис сүрэхтэн бу бүгүн хаҥа хаҥа детсад дьиэтэ дэндэйбитинэн, аһыллыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Мин бэйэм ото бу кырдьык биһиги улуу ыччаппыт, улуу уолбут Максим, Максим Аммосов төрөөбүт, үөскээбит сиригэр-уотугар кэлэн туран хайдары бэйэм долгуйдум уонна бүгүн бу оҕолор ыллаабыттарыгар оҕолор бу хаһан дьылларын билэллэрин уонна бу детсад детсад хааһыттан хаҕалаан бу маннык бэйэлэрин улуу киһилэрин тылларын көрдөрдүлэр мин онтон холорун бэйэм наһаа үөрдүм уонна да бу хатырык бу детсад кэричээнэ детсад бэйэтэ патриотическай хайысхалаах үлэлиир уруккаттан үлэлиир ол тоболлаҕына бүгүн арылыччы көһүннэ. Бу детсад тутуута уопсайынан били кэлин кэлиҥҥи сылларга биһиги бу правительствобут өттүттэн уопсайынан оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин систиэмэтигэр улахан ураты болҕомто ууруллар. Ол курдук иитээччилэрбит хамнастара үрдүүр, детсадтар тутуллаллар, оҕо сылдьар условиета тупсар. Ол диэн оннук диэн тураммын ото бу Хылаайы детсадтар республика үрдүнэн киирэллэр. Аҕыйах сыллааҕыта ото биһиги Хылаайы Үүрбэкки детсадка дылы туохха үлэҕэ киллэрэр этибит. Билигин буоллаҕына эмиэ ол үлэ салҕанан бара турар. Республика үрдүнэн билигин уочарат, ото уочарат диэн бары билэр киристэрбит буолуо. Бу билигин приоритетнай нууччалыы эттэххэ приоритетнай үһүгэр тыл хаастаах оҕолор хабааһыннарын биһи билигин 24 сылга дылы буолкан 100% хааччыйыахтаахпыт диэн. 16 сылга биһи бүттэн эттэтигэр тыл хаастаах оҕолор уочараттарын 100% хаппыппыт республика үрдүнэн олонно миэрбэх детсад тутуллубута чааһынай урбаанньыттар көмөлөспүттэрэ. Инньэ гынан биһиги ити хорудаҕы толорбуппут. Билигин балла биһиннибитигэр бу үһүгэр тыл хаастаах балтараатыттан үһүгэр тыл хаастаах оҕолору Миэстэнэн хааччыйыыга үлэ бара турар, күүстээх үлэ бара турар. Онон бу маннык нэһилиэктэрбитигэр, оройуоннарга бу детсадтар ону ааһан өссө бу бэйэбит тутааччыларбыт өйөөн, көмөлөһөн, бу именно бэйэбит республикабыт тутааччылар бу маннык кэрэ дьүһүннээх, аныгылыы тупсаҕай детсадтары тутан таһаараллара олох наһаа үөрүүлээх уонна кэрэхсэбиллээх уонна инникитин бу маннык бара турдун да диэн киһи бэйэтэ баҕа санаатын этиэн баҕарар. Инньэ диэн тураммын ото бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэ хатырык бар олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Бу детсадка эппиттэрин курдук оҕо хаҥата чугдаара турдун, оҕо аҕыйаабатын, тоҕус толору буоллун, үлэһиттэр куруук үөрэ-көтө күнээйи бу үлэҕитигэр кэлиҥ. Оннук буоллаҕына ото үөрэх хаачыстыбата тупсар диэн ити баһылык эмиэ эттэ. Инньэ туран өссө төгүл эҕэрдэлээн, эҕэрдэлээн туран бу биһиги үөрэх министерство эҕэрдэ суругун уонна сертификатын халайааччыга Мария Николаевна туттарарбын көҥүлээн. За добросовестный труд, достижения и заслуги в сфере образования нагрудным знаком «Отличник системы образования Республики Саха-Якутия» награждается Дьяконова Таисия Галиновна, воспитатель детского сада села Рождается Ощепкова Евдокия Гаврилевна, помощник воспитателя детского сада Бережная села Столбы. За личный вклад в развитие системы образования республики благодарственным письмом Министерства образования и науки Республики Саха-Якутия награждается Дьяконова Дарья Вячеславовна, воспитатель детского сада Бережная села Столбы. Эҕэрдэлииргэ бэриллэр Новолуха муниципальнай тэриллии депутаттарын Сэбиэтин председателигэр Алексей Иванович Винокуровка. Үтүө мааны күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, ыҥырыылаах ыалдьыттар, убаастабыллаах бэтэрээннэр, бу уһуйаан үлэһиттэрэ, иитээччилэрэ уонна биһи кыракый кэрэчээн кэнчээри ыччаттарбыт. Эһигини бука барыгытын бу ыра санаа оҥостубут бу кэрэчээнэ десакыт үөрүүлээх аһыллыытынан Нам улууһун депутаттарын сэбиэтин уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиэхэ бу олорон бу көрдөрөр, кэпсиир бу эргэрбэт хаартыскалар урукку үлэлээн ааспыт биһиги салайааччыларбытын, бу десант сэбиэдиссэйдэрин, бу Хатырын нэһилиэгин олохтоохторо үөрүүлэрин уонна кини баҕа санааларын бу эргэрбэт хааскалар биһиэхэ кэпсээтилэр. Биһи олорон олорон эрэн элбэҕи толкуйдугун, олорон элбэҕи көрөҕүн. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бу биһи минээҥи тыл эппит аҕа табаарыстар элбэҕи таарыйдылар, элбэх үлэ-хамнас туһунан кэпсээтилэр. Биһи бастатан туран бу хас биирдии проект киирэригэр, хас биирдии тутуу хаҕаланыгар бу олохтоох түөлбэҕэ олорор киһиттэн уонна кини олорор оҕолоруттан саҕаланар. Ол хана киирэн бу проекка биһи нэһилиэкпитигэр туох наада диэн элбэхтик дьэрэтиллэн, үбүлэһэн бараннар хас биирдии олохтоох баҕа санаатын аҕа баһылыкка тиэрдэр. Дьэ, ол аҕа баһылык тахсан элбэх сиринэн сүүрэн-көтөн бу тутууларга тиийэр. Инньэ диэн тураммын бу Юрий Вячеславовичка хэриэтинэн тураммын Хатырык нэһилиэк олохтоохторо бу баҕа санаалары туруттан өссө биирдэ этиитигэр синигэҕэ диибит. Бу проект киирэн уурбан бэриллэн бу улууска киирэн элбэх боппуруостарга турар, элбэх үөрүү-көтүү. Биһи баҕардыбыт аайы биһи бюджеппит ол таһынан буолла. Биһи баҕабыт улахан бу Нам сэлиэнньэтигэр, Нам улууһугар барытыгар Бу курдук десантары туттан, элбэх үлэлэри-хамнастары ыытарга элбэх кэпсэтиилэр бараллар, уочарат буоллар, ону бары билэбит. Биһи онно киирэн бу быйылгы волевой решениены ылынан Юрий Иннокентьевич таах бу тутуулар Петр Данилович таах тутуулар үлэлэһэннэр бу иһи баҕарбыт десаакыт биир сылынан биир сылга туоллакка биирдэ диэммит биһи бу Нам улуһун дьаһалтатын бэйэтин өттүттэн эмиэ саныылбытын көрдөрөбүт. Ол кэнниттэн бу үлэ-хамнас барыта сүүрэн-көтүллэн, улахан бырабыыталыстыбаҕа тахсан, бу элбэх кабинеттарынан сүүрэн, көтүллэн, ону иһи бары билэҕит, элбэх кэпсэтиилэр бараллар, көрдьүгүлэр бараллар, онно быһы эһи мааны уолгу күтүөккүт Иван Романович Попов онно эмиэ кыттыспыт эйтэҕээ оһох, иннэ диэн туруммут биһи Саха Республикатын правительствотыгар биһиги тарҕаммыты махталбытын биллэрэбит. Бу проект килэригэр бу Вадим Валерьевич курдук бэйэтин баҕаналаах уолаттар, нам патриоттара, бу нам улууһугар элбэх тутууну туппут уолаттар бу бэйэлэрин баҕатынан бэйэлэрин кредит ылаллар, харчыларын кутаннар, бу хас биирдии предприниматель бу быыһык кэмнэргэ ханааларын ууран тураннар, баҕар харсын, баҕар өйүүн диэн ханаалаах бу кырдьар уолаттар бу бэйэлэрин харчылана бэйэлэрин харчыларынан иэс киирэ-киирэлэр бу баараҕай тутуулары бэлэхтииллэр, иннинэн иһин махтанар тустаахпыт биһиги тутааччыларбытыгар. Өссө биирдэ бу Хатым нэһилиэгин олохтоохторугар, кэнчээри ыччаттарыгар баҕарыам этэ бай-байылла толоҕу, кинилэр бу ырахан оҥостубут кэрэчээнин саастара киирэн, үөрүүлэрэ өссө да үрдүү турдуннар, аартыктаах айымньылаах аартыктара арылла турдуннар, бу иитээччилэр оҕолорун уһуйааҥҥа иитээччилэрин кынаттарыгар, кинилэр кыайыылары хотулларыгар кынаттанан үлэлэрэ-хамнастара өссө да үүнэ-хайда турдун диэн баҕа бастыҥ За многолетнюю добросовестную работу в развитии системы образования Намского улуса благодарственным письмом Улусного совета депутатов муниципального образования Намский улус награждается Иванова Александра Степановна, физкультурный руководитель детского сада «Перечальник» села Столбы. Благодарственным письмом Улусного совета депутатов награждается Ким Анна Яковлевна, повар детского сада «Перечальная» села Столбы. Благодарственным письмом награждается Попова Вера Дмитриевна, повар детского сада «Перечальная» села Столбы. Благодарственным письмом Улусного совета депутатов награждается Дьяконов Вячеслав Федорович, сторож детского сада «Перечальная» села Столбы. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Юрий Вячеславович Дьяконовка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Юрий Никитич, Иван Романович, Вадим Валерьевич, убасталаах биһиги бэтэрээннэрбит, оннуттан бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара. Эһигини барыгытын бүгүҥҥү бу киэҥ историялаах Кэрэчээнэ оҕо айдар киинэ саҥалыы сырдык, сылаас тыыннаах дьиэҕэ киирэн аны страницаны арыйбытынан оҕо уһуйааммыт олоххо киирбитинэн олохтоох дьаһалта тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Салалтата, республикабыт салалтата болҕомто ууран бэйэ-бэйэтин икки ардыларыгар слаженнай чылытахаттан биир үчүгэй механизмынан үлэлээбитэ эбит ол эмиэ олоххо киирии буолбата диэн бэлиэтиибин. Онтон түгэнинэн туһанаммыт биһиги улуустарыгар эмиэ истиҥ иһирэх махталбытын этэбит. Оннуттан бу уһуйааммыт курутун ырдык кылаас оҕо аҥатынан чугдара турдун, демография сайдарыгар оҕо элбииригэр үлэни ыытабыт. Оттон былааҥҥа киирбит үлэлэр барыта олоххо киириэхтэрэ диэн эрэнэбит. Нэһилиэнньэ мөлтөн активнай. Онтон барыгытын сөтүгүлүн тиэстиннэр эҕэрдэлиибин. Онтон манна бэлиэтиэххэ наада биир бу үөрүүлээх түгэн күн үүммүтэ биир үчүгэй волевой решение ылыныттан буолар. Юрий Никитич гарантия биэрэн, биһи Вадим Валерьевичтыын Владимир Иванович Тихоновка мунньахха приемҥа киирэ турардаахпыт. Онтон конкретно эппиттэрэ. Туох даҕаны гарантия министерство правительствоттан суох, үп-харчы көрүллүөн сөп. Онтон бэйэҕит билиҥ, кто не рискует, тот не пьет шампанское диэн. Онтон кабинеттан тахсаат Вадим Валерьевич Юрий Вячеславович тутабын, тутар эбиппин диэн быһаарыныыны тутатын онно ылыммытыттан ол министерство быһаарыллыбыт решение буола хойут диэн бэлиэтиэхпин баар. Онтон Вадим Валерьевичка улахан махтал. Онтон шампанскайбытын иһиэхпиттэн бигэ эрэнэбит, харчыбыт кэлиэ, барыта табыллыа, ол туһугар оттон күүскэ үлэлээбит. За плодотворное сотрудничество в строительстве нового здания Центра развития ребенка «Детский сад Кэрэтчээнэ» почетная грамота главы муниципального образования Хатырыкский наслед награждается Юрий Иннокентьевич Слепцов, глава муниципального образования Намский улус. За вклад в социально-экономическое развитие муниципального образования Хатырыкский наслед нагрудным знаком за вклад в развитие Хатырыкского наслега награждается Кутуков Вадим Валерьевич, генеральный директор общества «Строй». Вручается Любимовой Ирине Павловне, министру образования Республики Саха-Якутия. Вручается Ядреевой Екатерине Владимировне, начальнику управления образования муниципального образования Намский улус. Саҥа тутуллубут уһуйаан билии күлүүһүн туттарарыгар, тыл этэригэр сыанаҕа ыҥырабыт Намстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ генеральнай директорын Вадим Валерьевич Кутуковы уонна Кэрэчээнэ оҕо уһуйаанын сэбиэдиссэйин Мария Степановна Соловьеваны. Күнү Юрий Никитич, Иван Романович, Юрий Вячеславович, студенттар Историята кэпсиир буоллахха, урут бэйэм баҕа санаалаах этим, хатырыгыргыга хайдара тугу эмэ тут тут уура хааларбыт киһи бачча буолан бараммын оннук баҕа санаалар бааллар этэ. Онтон былырыын буквально былырыын да туох предложение кэлбитэ. Как инвестор, застройщик, сад тутан саҕалаабаккын да диэн предложение кэлбитигэр уһун уһуннук киэҥник толкуйдаабыппыт. Кыанабыт кыаммаппыт вопростар тураллар. Онтон ити Егор Яковлевич улахан махталбыт тиэрдиэхпин баҕарабын. КПЖ директора кэлэн олорор, проектный бюро. Ону бэйэтин кытта сүбэлэһэн баран биһи тоҕомун аҕыс миэстэлээх десантан саҕалаабыппыт. Ону проектаан бараммыт хайдах оҕолорбут аҕыйах буолан биэрдилэр дуу, хайдах статистикабыт хайдах көрдөрбүтэ. Ол иһин 15 миэстэлээххэ тохтообуппут. Оннуттан эмиэ уһуннук киэҥник толкуйдаан, бэйэм коллективпын кытта сүбэ бөҕөтүн сүбэлэһэн, онтон ити Юрий Вячеславович эттэ мин обурга киирэн бараммыт туһааннаах конкретнай эппиэт ылбатахпыт. Онтон чэ юбилейный юбилейный датаҕа переворочегина хэннэммит решение ламмытыттан бу билигин ол решение түмүгүнэн бу бүгүн бары мустан турабыт диэмин этиэхпин баҕарабын. Этэргэ дылыттан бу проект оҥоһуллубуттан туох да улахан уларыйыылар суохтар. Проект экспертизатын бараммыт, конечно, мэһэйдэр үөскээбиттэрэ билигин туһааннаах дойдуттан туохтарын билэҕит, границабытын саҕанна манна араас кыракый оборудованиелар игин местный буолалларыгар местный производительлэргэ заказтааммыт оҥоттордут, онтон дурбутары уһаатылар. Ол иһин кыратык уһаатыы диэххэ сөп, биир ый точно баар. Оннуттан улахан проект уларыйбата, оҥоһуллуу проектан чэ биир уларыйыы баар. Ити киириигэ детскай площадка көрөрбүт буолуо. Хатыҥ турар. Ол хатыҥы хайдах өлөрбөтөх, сиэбэтэх, алдьаппатах киһи үчүгэй баата кагырар дайдааммыт оттон бэйэтинэн хааллардыбыт. Онтон таҕыстахпына көрүөхпүт, оттон үчүгэй баай. Хатыҥ чэчирии улааттын, оҕолору кытта тэҥҥэ үөскээтин диэммит ити хаалларбыппыт. Оннуттан бэтиэм этэ дойдулаахтарбытын өссө биир үчүгэй аныгы туохтан барытыгар эппиэттиир туох баара барыта этэргэ дылы уутуйар хаарыгар тиийэ барытыгар оборудованиетыгар барыта полностью аныгылыы туохха снипчилэрдэ билигин барытыгар эппиэттиир детсад тиһэҕин тиһэҕэр тиийдибитинэн коллективпар бастатан туран улахан махталбын тиэрдэбин. Манна олох түүннэри-күнүстэри үлэлээннэр онтон-мантан решение араас решениелары ыламмыт суохтан баары оҥорорго диэн үлэбитин ол ханаалын уганнар киллэрбиппититтэн улаханнык махтанабын коллективпар уонна дойдулаахтарбын хаҥа десант үөскээбитинэн тутуллубутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүл. Баҕарым этэ бу хаҥа дьиэҕэ элбэх оҕо хаҥата элбээтин, демографиябыт үксээтин, Уоннаттан эдэргэ хатыр дойдуттан буоларын быһыытыттан быһыытынан чулуу ыччаттар үүнэн таҕыстыннар диэммин оттон алгыыбын диэххэ дуу. Оттон күлүспүтүн бүтэрбит, күлүспүтүн дьиэбит күлүүһүн туттарарбын көҥүллээ. Саха докумуонун туһугар бэлиэ күлүүһү туттарылынна. Оттон коллективпытын кытта эмиэ сүбэлэһэн хайаан бараммын тэрилтэм аатыттан, коллективым аатыттан бүгүн Паакистакка туора кыракый оонньуур тиийэ буола, туора тиийэ буола, араанай буолабыт да. Onun кыратык кыра хаччынан көмө диэн бирикээспин туттарарбын көҥүллээн. Убастыллаах ыалдьыттар, эһигини эҕэрдэлииллэр Кэричээнэ оҕо сайдар киинин коллектива. Ахсар күнү уоттары кыырачаах сарыала аар солко-долгону аадырыппар күлэннэ Тоҕо кэлэй, хайдах маннык кэлэй, дойдум миэнэ хатыы, таптыыр сирим хатыы. Тоҕо кэлэй, хайдах маннык кэлэй, дойдум миэнэ хатыы, таптыыр сирим хатыы. Дууһараҥҥа уйдаран, нуктаалылтыдайыллан, тигис гына нууктан, күнүктүөки тардыстан. Тоҕо баҕас кэлэй, хайдах маннык кэлэй, дойдум миэнэ хатыы, таптыыр сирим хатыы. Тоҕо баҕас кэлэй, хайдах маннык кэлэй, дойдум миэнэ хатыы, таптыыр сирим хатыы. Чыычаах чырык ырыата чааран тыаһабар биэрэйдэ Хойулаба суугуна онно эби холбосто Тоҕо кэлэй, хайдах маннык кэлэй, дойдум миэнэ хатыы, таптыыр сирим хатыы. Тоҕо кэлэй, хайдах маннык кэлэй, дойдум миэнэ хатыы, таптыыр сирим хатыы. Тахсар күнү уоттарын Кыырачаан сарыала, Хаар солко-долгону Аатырыкпар түһэллэ. Тоҕо кэлэй, хайдах ханнык кэлэй, Дойдум миэнэ хатыы, Соловьева. Убастыбылаах ыалдьыттар манан кэрэчээнэ оҕо сайдар киинин үөрүүлээх аһыллыыта түмүктэнэр. Өссө төгүл барыгытын үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бүгүн арыллыбыт оҕо сайдар киинин дьиэтэ кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар уонна бүтүн коллектив, нэһилиэк, улуус, бүтүн Саха сирин сайдыытыгар оҥкула суох укулаат буоллун диэн алгыстыын.